Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil ahad. Al-fardus samad, allazi lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Laisa kamitslihi syai'un wa huwa ala kulli syai'in qadir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tu'assir. Allahumma tammim bi khair. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ta'zim wal ikram nyang phon that-that keupada gurée-gurée lôn tuan, teungku-teungku, abu, abi, walid, abati dan sebagainya. Nyang kamoe muliakan keupada Teungku Imum Masjid, Masjid Malahayati, nyang kamoe hormati Bapak Geuchik Gampông Lamreh dan para tokoh-tokohnya, nyang hana mungkin lôn tuan sebut satu persatunya, namun dari hati nyang cukup dalam, hana kureueng penghormatan keupada ureuëng droe nyan. Mak ayah sidang jamaah tarawih yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih kami ucapkan kepada pengurus masjid dan masyarakat Gampông Lamreh dan sekitarnya yang bak malam nyoe ka neuteurimong kamoe untuk hadir keunoe dan teuleubeh lheueh tarawih neupeuizin untuk lôn peugah haba siat. Meunyoe kon kareuna izin daripada ureuëng droe, nyoe persis lagée ureuëng pungo tapeugah haba sidroe inoe. Ureuëng droe ka neubeudôh neujak woe. Bukti na izin hana neubeudôh, nyang ka beudôh ka keubah beudôh, nyang hana geubeudôh nyoe kheueh tapeugah haba siat. Jeuet meunan? Ha. Sigohlom jiperkenalkan droe ilée kamoe. Kareuna meunyoe ureuëng kheun tak kenal maka tak sayang, maka kenali dululah. Ha. Kamoe dari Dayah Mulia, Gampông Teupin Batée, Kecamatan Blang Bintang. Hana jiôh deungon pintoe geureubang jalan tol. Dayah Mulia didirikan pada tahun 2006. Alhamdulillah, dengan izin Allah, thon 2019 Dayah Mulia ka na sikula, diawali dengan SMP, dan dalam thon 2021 geubuka SMA. Alhamdulillah, daripada sekian banyak santri, sebagian besar juga dari Kecamatan Masjid Raya nyang dikheun-kheun lé awak nyoe Korea, na padub droe sideh i Dayah Mulia nyang mantong SMP dan na padub droe thon nyoe tamong lam SMA. Santri hana ramé that mak meutuwah, kareuna baru-baru. Alhamdulillah, untuk thon-thon nyang ka leupah 150, tamah thon baru 2021 gohlom tamong 150. Di likot nyan ramé nyang lakée daftar kareuna han sép teumpat. Jadi untuk sementara ditutup pendaftarannya. Meunyoe ingin neudaftar aneuëk, kamoe persilahkan bak thon nyang keu depan. Insya Allah, teumpat dak bilék ka na. Mak meutuwah, ayah nyang berbahagia, meupeue tajok aneuëk bak dayah, mangat jijak mantong keudeh bak sikula-sikula biasa. Nyoe hana jeuet keu saboh masalah. Teutapi deungon neujak jok aneuk u dayah nyoe cukup rayeuk manfaat nyang neurasakan bagi ureuëng chik lôn meutuwah. Neupatéh hana neupatéh neurasakan keudroe maséng-maséng. Aneuk inoe tinggai gampông. Beungoh jak sikula. Wai sikula hôi jak. Jak laôt. Meunyoe awak droen tau laôt, u laôt leupah. Cuma i laôt kubut. Meunyoe ubé nyoe aneuk miet mantong SMP, SMA dijak laôt ka jak mungkot. Itipakat ngon laén saban-saban cara nyang bakub. Rukok sibak bak sapo. Ngieb inan mantong SMP, takheun lé geutanyoe tameurukok, hai nyak meutuwah bék kapi rukok, batuk untuk, isuot lé jih, kamé hana meurukok batuk cit. Nyan alasan dipeugah, han ék tapeuteupat lé aneuk miet akhé jameun nyoe. Cukup brat sunggoh luar biasa modern aneuk miet akhé jameun nyoe. Neupatéh hana neupatéh kalah saingan ngon awak droen. Awak droen neuduek u rumoh, lé mak-mak inan bak dapu, kama, kama manoe. Nyan mantong jurusan idéh rumoh. Aneuk droen diduek lam kama, teutapi jaringan keudéh u luwa nanggroe. Di saat neucok aneuk neumé u dayah, nyan, peue keunan? Nyan. Android nyan. Han meurumpok maén, kareuna di dayah na peuraturan, soe mantong mé HP, maka na sanksi. Seulamat dari HP ka saboh ilée. Nyang keudua, seulamat dari rukok. Nyang keulhée, seulamat dari balap liar, kareuna idéh dayah hana geubi mé Honda. Meunyoe i gampông jalan mulai ujong jih sampoe ujong jih, adak ibalap deupas. Peulom na ureuëng chik bloe Honda, ka aneuk Honda darut meunyoe jameun, nyang ka lheueh iplueng ipo. Han ék tatham, han ék tapeugah, takheun lé geutanyoe, hai aneuk meutuwah beugét akai. Soe yakin aneuk nyan gét akai meunyoe hana teukontrol 24 jeuem? Droeneuh neujak u laôt. Meunyoe kamoe jak blang, aneuk i rumoh tinggai. Soe nyang jaga? Maka saboh keuseulamatan nyang sangat luar biasa bagi aneuk dayah nyang ka geutitipkan lam dayah, uroe malam geujaga. Seulamat dari padub-padub boh masalah. Tapi aneuk miet bebas, dum na le, dum uroe nyoe diék Honda. Hana pike wie neun, dipeudeb lampu sampéng blah neun, diwék blah wie. Dihambu lé moto Pertamina likot bisa jadi. Meutamah seulendé deh. Soe nyang bertanggung jawab nyoe keujadian lagée nyoe? Hantom pernah ukalon na aneuk miet lam dayah nyoe ipok lé Honda lam dayah. Keucuali icok Honda iteubiet luwa dayah. Meunyoe lam dayah gohlom na. Ha, seulamat aneuk daripada peue jikheun keunakalan-keunakalan akhé jameun nyoe. Insya Allah meunyoe na aneuk lam dayah, seulamat. Neupatéh hana neupatéh, neukalon keudroe singoh. Dum na le ureuëng chik uroe nyoe meurasa teulah di saat na aneuk nyang ka rayeuk ilakée koh takue ma ngon yah. Barô watée nyan geukheun, tapi até aneuk lôn ka lakée koh takue. Pakon na sidroe aneuk ilakée koh takue ma, pakon na sidroe aneuk ilakée koh takue yah, bék tapeugah tan meunyoe di Aceh uroe nyoe. Peue nyang hana, ubé nyang ka na bak gob na mandum bak geutanyoe. Barô di saat aneuk bertingkah ureuëng chik geumoe-moe. Geumoe, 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 geurok ie mata darah geujak bak teungku, kiban teungku bak aneuk lôn nyoe. Geuseuôt lé teungku, pat ma aneuk droen idéh lam keureupôh, pat hai teungku. Bak pakai ilakée, iwoe rumoh, ilakée, dicok parang, ibeuet-beuet lagée likeu lôn karab seuet jantong teungku. Óh watée ka tu rayeuk aneuk, barô meurasa teulah mantong manyak hana timang hana geubri iéleumé agama. Mak meutuwah ayah nyang berbahagia. Saboh keuseulamatan teuk meunyoe geutanyoe na aneuk lam dayah, droeneuh i gampông mangat mita rezeki, nyoe bukon. Neujak u laôt hana meupikeran. Jak u glé hana meupikeran, pakon aneuk i dayah hana khawatir aneuk. Meunyoe barokon aneuk i rumoh, teuingat nyoe peue ipeubuet aneuk lôn, sigam lôn, syedara lôn i rumoh, nyoe kutinggalkan pasti na abang droe laén. Maka deungon aneuk lam dayah seulamat, seulamat droen pun bebas. Droen pun hana meurasa wéh weueh di saat neujak neuteubiet keudéh u laôt, nyak mita eungkôt, neuék u glé, neujak peuraha leumong dan sebagainya. Dan pun, insya Allah, geubri lé Allah rezeki laén, hana tathèe-thèe kana adik laén. Meunyoe na sigam i rumoh, kon karu 24 jeuem. Mak meutuwah ayah nyang berbahagia, Meunyoe tapeugah han habéh peugah, nyoe keuh manfaat nyang sangat luar biasa meunyoe tem neujok aneuk u dayah. Ha. Di Dayah Mulia na sikula dan na beuet. Kon beurarti peubeuet ureuëng sikula, teutapi peusikula ureuëng beuet. Tujuan jak u dayah jak beuet, teutapi lam dayah na sikula. Kon peubeuet ureuëng sikula, tapi peusikula ureuëng beuet. Nyang beuneupat beda nyan. Nyang meunan cit lom, program unggulan. Meunyoe di Dayah Mulia beuet limong boh watée, saban lagée dayah-dayah laén cit. Nyang beuet peubeuet ma teungku kon beuet, tapi beuet, nyang beuet adalah beuet kitab kuneng, kitab nyang geubeuet-beuet lam dayah-dayah, ulama-ulama nyang geuseumeubeuet lam dayah uroe nyoe saban lagée dayah-dayah laén di Aceh. Nah, kitab beutôi-beutôi kitab kuneng. Meunyoe beuet limong boh watée, seuleubeh bak nyan jak sikula. Seulanjutnya di Dayah Mulia na program bagi santri agam, santriwan, nyoe na bela diri, taekwondo nama. Memang beutôi-beutôi bela diri. Meunyoe kon silek bugéh, lheueh keunong barô tangkeh, tapi nyoe beutôi-beutôi silek. Ha. Selanjutnya, na pidato. Dalam pidato pun diajarkan kan hanya sekedar untuk tampil-tampil saja, tapi juga diajarkan metode public speaking di keu awak nyoe. Ha, dah hantu oh tanya. Selanjutnya, na bahasa Arab dan na bahasa Inggris. Ha. Bagi ureuëng inong na kreatif. Ha, diajarkan kreatif lagée ceumeucop, na kreatif bagian peugah-peugah bungong. Sabab meunyoe awak inong ka mungken tayue peugah honda, ka keuh bak bungong meunan mantong kreatif jih. Mak meutuwah ayah nyang berbahagia, nyang keu sekilas informasi daripada kamoe, perkenalan diri daripada kamoe, meunyoe kamoe dari Dayah Mulia. Ka neuteupat Dayah Mulia, Mak? Ka neuteupat Dayah Mulia? Neujak sigoe-goe keudeh Bulan Bintang, bak Ulam Barô hana leupah lagée. Mak meutuwah ayah berbahagia, alhamdulillah bak malam nyoe geutanyoe ka lheueh talaksanakan seumbahyang tarawih. Fadilah seumbahyang tarawih bagi geutanyoe nyang tem seumbahyang. Allah Subhanahu wa Taala geubri pahala keupada geutanyoe saban lagée pahala soe mantong nyang seumbahyang tarawih bak malam nyang padub. Malam keupeuet geubri pahala saban lagée pahala baca Quran, baca Injil, Zabur, dan Taurat. Pahala tabaca ban peuet boh kitab geubri lé Allah Subhanahu wa Taala bak malam nyoe, soe mantong nyang seumbahyang tarawih bak malam nyoe. Meunyoe uroe nyoe tamita lé geutanyoe kiban cara beumendapatkan pahala demikian, han mungken untuk talakukan. Pakon? Dak na tinggai Al-Quran. Meunyoe laén, kitab-kitab mukana kon lé ata asli ataupun kiban-kiban lah ata awaknyan. Ya. Maka jih geubri pahala, beuruntung bagi ureuëng nyang mantong geutem jak lam masjid, u masjid ataupun meunasah geutem geulakukan seumbahyang tarawih bak malam nyang keupeuet. Meunan cit malam singoh macam dong keuleubehan geubri lé Allah nyang laén. Maka jih bék pre-pre ban 30 malam beuna sabe óh watée seumayang beuneujak, mak meutuwah ayah berbahagia. Lôn bunoe kamoe mandum dari idéh dan kalon keunoe kagum. Lôn pike masjid nyoe masjid kota Banda Aceh, rupa jih awak Kuaya. Pakon, alhamdulillah saf peunoh. Meunyoe kamoe idéh, alhamdulillah saf peunoh ureuëng bak dekuti. Nyan beda. Alhamdulillah nyoe neupeurtahankan. Oh urusan meuseu na ureuëng hanjeuet keunong 23, bah lapan hana meudaleh-daleh, tanyoe bék kheun-kheun sapeue. Daripada han jak, ha, karena nyan adalah masalah khilafiah, bék jeuet dawa-dawa. Nyang salah kon lapan, nyang salah kon 20, tapi nyang salah han tem seumayang, peugah lapan salah, peugah 20 salah. Nyan nyang salah. Kamoe pat-pat salah. Hana peureulée geutanyoe tameudawa-dawa keunoe udeb dalam dunia. Karena udeb geutanyoe geuyue udeb lé Allah Subhanahu wa Taala. Lheueh tameuudeb peue nyang geubri keupada geutanyoe? Maté. Udeb nyoe persis lagée rantô, mak meutuwah. Neuteuoh rantô? Rantô dari uroe nyoe, meuseu dari gampông Krueng Raya lam Reh nyoe, tabeudôh tajak keudeh u Jawa, Jakarta, keu awak nyoe. Soe mantong nyang jak keudeh jak keureuja bak saboh uroe nyang geukheun keu meurantô, bak saboh uroe akan keumbali keunoe u Krueng Raya. Krueng Raya akan geuwoe teuma keunoe, atawa Raya, woe u Krueng Raya. Hana meuneutab keudeh u Jakarta. Meunan keuh udeb tanyoe di dalam dunia nyang bak saboh saat singoh geutanyoe akan tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Dunia nyoe adalah teumpat singgahan. Di dalam dunia nyoe keuh teumpat geutanyoe cari beukal supaya óh watée tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala na peue tapuwoe. Sidroe peurantô dijak di Jakarta, dari Kuala Raya dijak u Jakarta. Óh watée diwoe Kuala Raya, bék lam tapeugah meusikilo sie, meusaboh sitrôp saka hana tom pernah, hana dipuwoe, kana pakon, hana péng untuk pipuwoe. Maka bagi peurantô nyan dikheun deungon dicap sebagai peurantô nyang gagal. Maka kiban cara geutanyoe udeb dalam dunia bék dicap sebagai hamba Allah nyang gagal. Beuna amalan di saat tawoe keu bak Allah Subhanahu wa Taala na peue tapuwoe. Maka jih keuseumpatan nyang sangat luar biasa keupada umat Islam, Allah peurintahkan puasa di dalam puasa. Dalam ayat Quran, Allah neupeugah, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan kepada kamu untuk berpuasa sebagaimana yang telah diwajibkan kepada umat-umat sebelummu. Keupeue Allah peurintahkan puasa? "La'allakum tattaqun," supaya kamu bertakwa. Di saat buleuen Ramadhan, di sinoe adalah teumpat tarbiyah untuk geutanyoe latih diri supaya semakin hari semakin lebih baik. Meunyoe udeb dalam dunia, geutanyoe seumaken uroe kon meutamah seumaken gét, teutapi seubalek daripada nyan, seumaken uroe seumaken meuarah katé, seumaken uroe seumaken brok akai. Itulah yang dinamakan dengan manusia yang gagal hidup di dunia. Masa depan yang hakikat adalah singoh di akhirat. Karena nyan adalah tujuan, di dunia adalah singgahan lagée tapeugah bunoe. Soe mantong ureuëng nyang peusibok droe teuhadab dunia, nyang peusibok droe di dalam dunia hana teumé untuk lakukan ibadah, nyan adalah ureuëng nyang sangat rugoe. Itulah yang dikatakan dengan orang yang lagée tapeugah bang manyét. Mak meutuwah ayah yang berbahagia. Alangkah baiknya geutanyoe di saat lheueh lahé keunoe muka bumoe nyoe, meunyoe hana taat lheueh balek, alangkah baiknya bah meuninggai mantong sigohlom balek uroe nyan. Karena aneuëk miet nyang gohlom balek meuninggai geutamong lam syeuruga. Meunyoe ka lheueh balek hana meutamah taat, alangkah baiknya meuninggai lheueh balek mantong. Maka hana manfaat bagi manusia udeb di dalam dunia di saat ka akil balek tak pernah melakukan kebaikan, hana meutamah dengan ketaatan. Di dalam puasa, Allah geupeurintahkan keupada geutanyoe untuk bék lakukan sesuatu yang membatalkan puasa. Jangankan yang haram, yang halal pun belum waktunya, hanjeuet takat. Ie putéh memang haleue, tapi teungoh tapuasa, hareuem. Ie putéh nyang haleue di saat puasa, hareuem. Oh teungku, ie droe keuh bak mondroe. Adak bak mondroe hareuem. Timphan boh bi nyang barokon tieb beungoh tapajoh tumon kupi. Tapi meunan keuh beungoh lam buleuen puasa hareuem. Teungku, nyang péng droe kubloe. Adak ngon péng droe tabloe juga hareuem. Jangankan yang haram, yang halal pun, kalau belum waktunya, maka jangan pernah kau sentuh makanan itu. Meunyoe kon hak droe geutanyoe, hana peureulée karat geutanyoe tatarek hak gob. Ha. Inan keuh dalam buleuen puasa geulatih geutanyoe untuk leubeh taat. Deungon momentum puasa nyoe keuh geutanyoe seumaken hari seumaken leubeh baik. Tingkatkan amal keubaikan di dalam dunia, supaya geutanyoe singoh watée maté, mak meutuwah ayah nyang beubahgia. Óh watée maté singoh na peue tapuwoe. Dum na le ureuëng uroe nyoe nyang meunyeusal. Ka meuninggai, ka geusak lam uruek, ka geusubée. Uroe nyoe dimohon bak Allah Subhanahu wa Taala untuk keumbali keunoe muka bumoe. Keupeue? Untuk meulakukan amal ibadah. 10 thon, 60 thon, 70 thon umu udeb dalam dunia barokon sigohlom meuninggai, hana geupakée untuk keubaikan. Hana patéh lagée lôn peugah jeuet tanyong bak manyét nyang ka meuninggai. Ci tanyong bak manyét nyang meuninggai, na teulah meuninggai? Mandum manyét iskun, teulah na kulakée bak malaikat untuk puwoe keunoe muka bumoe. Tapi han geupuwoe lé. Bagi manyét ka meuninggai, ka geusubée deungon tanoh ca, meurasa teulah. Tapi bagi geutanyoe nyang mantong udeb, hana meutapakoe pih ata nyan, hantom pernah teuingat ngon lagée-lagée nyan. Tanyoe leubeh-leubeh ureuëng inong nyang teuingat keu kan, nyang teuingat keu uroe raya karab keu bajée aneuëk gohlom geubloe, yah geujak u laôt, yah geujak u laôt eungkôt hana geupuwoe. Nyan teuingat. Na ladôm ureuëng inong macam-macam lah tapeugah, tapeugah ju ilée. Mak, berarti ka peungalaman that lôn. Meunyoe alhamdulillah, meunyoe mantong lajang, wah, hana payah. Mak kupeugah cit kesalahan terbesar bagi ureuëng inong, nah, ka ié meupép-pép keu lakoe nyan desya rayeuk. Ureuëng inong nyang hantom pernah, ureuëng inong nyang hana, nyang meusabe-sabe meupép-pép keu lakoe nyan desya rayeuk, mak. Na juah kupeugah lakoe malam. Watée kukheun lakoe na juah. Kamoe cit lakoe keu ideh. Awak droe meuteuk kheun suami, ha, beda lom. Beuleumbot ideh. Ilôn cit lagée abah. Pakon meunan abah cit ureuëng blang ideh mak meutuah. Ha, ka ureuëng kota ureuëng blang. Walaupun toe bandara jalan teuboh Medan. Ha. Meupép-pép keu lakoe, nyan han meurumpok rida lakoe. Sidroe ureuëng inong han meurumpok rida lakoe, hana peuharab geuteumé com bée syeuruga. Ha, karena syurganya istri berada di bawah telapak kaki suami. Meunyoe hawa neukalon syeuruga, neuwoe u rumoh neupeugah bak suami, "Suamiku, mana syurga sekali?" Jeuet praktek tanya mak meutuah. Mak meutuah ayah nyang berbahagia, maka jikeu suami nyoe beuleuh-leuheun, beuhati-hati. Bék meukeuleuh mantong asalkan hah. Ha. Beugét dijaga tutoe kata, bék sampai deungon perkataan geutanyoe jeuet menyinggung dan menyakiti hati suami. Ha. Insya Allah meunyoe meuseu ureuëng inong gét akai ngon suami hana meupép-pép, insya Allah, insya Allah, insya Allah. Ha, péng beulanja han teuputoh. Cuma pakon jeuet putôh sigoe-goe, karena mungkin ureuëng inong lagée-lagée nyan. Ha. Mak meutuah ayah yang berbahagia. Sigoe teuk lôn peuingat, udeb di dalam dunia hanya sementara. Apa yang kita cari di dalam dunia? Amal kebaikan. Lheueh maté hana sesuatu yang bisa kita bawa melainkan amal. Nabi neupeugah, apabila manusia, sidroe-droe manusia ka maté, maka putôh amalan. Nyang sisa, nyang han putôh geupeugah lé Nabi, illa, kecuali, nyang han putôh nyang pertama sedekah jari. Neuseuôt hai. Jiôh tajak dari keudeh nyoe. Nyang pertama nyang hana putôh amalan adalah sedekah jari, sedekah jariyah. Toh sedekah jariyah, sedekah nyang bisa kekal ainnya. Na muphom tapeugah ain? Tameuseudeukah, contoh seumén saboh sak keunoe u masjid, seulama seumén nyan mantong dipergunakan untuk masjid, maka pahala tetap mengalir walaupun geutanyoe ka tawoe bak Allah. Seudeukah bapeuen, seudeukah batée, seudeukah rumoh, seudeukah moto, seudeukah honda. Nyan geukheun deungon seudeukah jariyah, seulama masih dimanfaatkan untuk kebaikan, maka tetap mengalir pahalanya untuk geuta. Teungku, ilôn bèk lam tapeugah meuseudeukah seumén keu masjid, meukeudroe bu hana nyang peupajoh di rumoh, na bu hana eungkot, na eungkot hana tira, na tira hana campi, hana campi hana saka. Meuseudeukah mak meutuwah meunoe mantong, lagèe geupeugah lé peungurus masjid bunoe, gurèe. Kan geutanyoe singoh kan buka puasa. Buka puasa. Ha, buka puasa bak 17 Ramadhan. Nyan hana jeuet tajok anti uta tu kan. Anti uta hana péng keu tajok. Tajok meu 10 ribèe simalam kan jeuet. Jeuet peue han. Nyan uroe nyoe neucok péng 10 ribèe neutiek lam kotak. Neucok péng 10 ribèe neutiek lam kotak. Meunyoe dikheun lé awak nyoe nyan adalah saham. Pajan cair saham tersebut singoh di akhirat. Uroe nyoe tatabong sama dengan lagèe geutanyoe tatabong péng lam cèlèng, pajan tapok cèlèng, di saat singoh uroe akhirat. Semakin banyak kita bersedekah, semakin banyaknya pula laba singoh di uroe akhirat. Teungku, lheueh tameuseudeukah kon makin dit harta tu. Soe peugah ureuëng teuga meuseudeukah seumaken awuek? Justru semakin banyak kita bersedekah, semakin banyak kelebihan nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Ha. Hana patéh ata lôn peugah? Hana patéh ata lôn peugah? Meunyoe hana patéh neukalon keudroe singoh watée ka meuninggai. Neumeuseudeukah lé beuleu watée meuninggai neukalon, na neuteumé manfaat seudeukah peue hana? Ha. Nyang keudua geupeugah lé Nabi, keucuali nyang hana putôh amalan adalah ilmu nyang bermanfaat. Kiban ilmu nyang bermanfaat? Segala sesuatu nyang geutanyoe sampaikan berkaitan dengan agama, ilmu geutanyoe ajarkan na manfaat kepada agama, diamalkan oleh ureuëng, selama orang itu mengamalkan ilmu yang telah kita berikan, bah pih geutanyoe ka disubée lam tanoh cak, pahala tetap mengalir dengan amalan yang pernah dilakukan oleh orang yang pernah kita beri ilmu tersebut. Antara lôn peugah bunoe sa dan dua nyoe na batasan. Pat batasan jih? Ureuëng gasien hana mampu meuseudeukah saban lagée ureuëng kaya, nyoe peue kon? Ureuëng malém hana saban geubri iéleumé lagée ureuëng nyang teungiek-ngiek, nyoe peue kon? Geutanyoe bék lam tapeugah tabri iéleumé keu gob, meukeudroe mantong han sép. Makin tabri keu gob, han sép keudroe lom. Nyan na batasan. Na saboh teuk harapan, harapan terbesar. Itulah anak yang saleh. Geutanyoe kadang inoe na aneuk mandum kan? Na saboh-saboh, kan saboh-saboh na ilée peugah. Ha, na ju. Kiban cara harus neupike uroe nyoe. Aneuk nyang geutanyoe tinggalkan di saat uroe nyoe geutanyoe singoh tawoe bak Allah, aneuk nyang geutanyoe tinggalkan, diteupeue baca doa, dileueng paleuet dimohon amphon bak Allah Subhanahu wa Taala supaya geutanyoe geupeuinah daripada azeueb kubur, dibalaskan dengan syurga. Na neuharab aneuk lagée nyan? Na neuharab aneuk lagée nyan? Oh Teungku, hana meucéh aneuk meudoa, meudoa lé gob kan sah cit. Lagée contoh Samadiyah uroe nyoe. Kan hana mandum Samadiyah ibaca lé aneuk, na ladôm Samadiyah ka ibaca lé Teungku Imum Gampông. Soe keu jeuet yakin Teungku Imum Gampông geubaca doa keu tanyoe? Dibaca lé gob, soe yakin gob nyan di watée meudoa diniet lam até untuk geutanyoe? Tapi bila mana doa itu dibacakan oleh anaknya kita, memang aneuk nyang geutanyoe peulahé, dileueng jaroe dimohon amphon bak Allah, di tiep malam dimeudoa, "Ya Allah, nyan mak lôn, ya Allah, nyan ayah lôn, ya Allah. Gohlom mampu lôn balaskan jasa ureuëng nyan, ya Allah. Uroe nyoe ureuëng nyan ka geuwoe bak Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuamphon keu desya mak lôn, neupeuamphon keu desya ayah lôn." Doa yang sangat tulus dibacakan oleh seorang anak kepada orang tua. Bék harab-harab doa bak gob. Adak beurangkasoe pih jeuet. Kiban cara nyang meudoa beu aneuk droe. Ha. Hana peue meulumpoe mak meutuwah ayah beureubahagia. Hana peue meulumpoe meunyoe neuharab doa bak aneuk, meunyoe aneuk hana tamé u dayah. Neubeudôh neumé aneuk keudeh u blah deh laôt tu. Óh tadi woe, gohlom teuntée jih meudoa geutanyoe. Toh cit aneuk nyang bisa mendoakan orang tua, tahu cara berdoa yang baik, yang makbul. Itulah anak yang pernah kita tanamkan ilmu agama dan ketakwaannya. Toh aneuk, aneuk nyang jak u dayah. Han seulamat neupatéh haba lôn peugah uroe nyoe, han seulamat aneuk meunyoe hana neujaga. Han seulamat aneuk meunyoe hana jaga. Ha ék neujaga keudroe neumé u dayah nyan mantong. Meunyoe aneuk lheueh meunan saja, ilôn hana yakin lé uroe nyoe. Aneuk saleh meunyoe hana neudak u dayah, hana yakin lé ku. I rumoh nyoe saleh, meuteupeugah bang lôn tuan, mak, lôn tuan, lôn jak sikula. Mantong muda-muda lagée nyan, meunyoe hana peugah haba lagée nyan, hana bri peunjaja lé ureuëng chik. Peugah haba beugét-gét. Mak, lôn tuan. Mamak cantik deh. Pajan nyan. Kan hana peureulée. Ha. Dipujoe-pujoe deh peugah haba ngon nyoe. Tapi aneuk nyang na akhlak, baik di depan ataupun di belakang, dia tetap menghormati orang tua. Aneuk nyang hana akhlak, paléng-paléng di dikeue geutanyoe. Lagak-lagak peunoh babah dipujoe mak, dipujoe ayah, ilikot, 'oh teukeuleueng soe lewat, boh skée ka lewat. Nyoe rak gah ka boh ikot. Nguang, nguang, nguang. Kalon boh skée. Ha. Na akhlak aneuk lagée nyan. Pakon teujadi? Pakon teujadi lagée nyan? Hana ileumé agama sajan. Dalam dada hana sadar bahwa ureuëng chik nyan adalah ureuëng nyang wajéb dihormati. Maka meunyoe sigoe teuk lôn peugah, meunyoe ka neuajok aneuk u dayah, inan keuh. Di dayah diciptakan anak-anak yang saleh dan salehah. Hana peue keuh masa depan. Ha, ladôm ureuëng uroe nyoe hana jeuet mé aneuk u dayah hana masa depan. Lagée hi ureuëng-ureuëng ka geujak jok sikula panyang-panyang cit, panyang hak masa depan. Meunan lheueh wisuda, langsung jak peulabohan, kalon-kalon eungkot po ideh, eungkot Indosiar. Laén hana cara. Jak keureuja ka peunoh lamaran. Neuk hawa keureuja kantô, payah tapeugah kantô keudroe saboh. Boh ka mak meutuwah, jak mé aneuk bak kuliah, kon peucék kuliah malam, meu'ah lôn lakée meu'ah. Neumeunyoe neuharab aneuk neumé kuliah beuna keureuja. Lheueh neuiwoe jih kuliah, beujak keureuja kantô. Dalam sithon, ribuan mahasiswa diwisudakan. Meunyoe dalam sithon tapeugah ju beuna 20 ribée mahasiswa ataupun 10 ribée ataupun miet lom tapeugah 1000 droe mahasiswa nyang diwisuda dalam sithon, bri keureuja kantô mandum. Ék seb kantô mak. Neupeudong kantô laén keudroe rumoh, barô seb. Tapi meunyoe ka neujok u dayah aneuk, keumandirian aneuk juga dilatih sangat luar biasa. Nyang peurtama teulatih ibadah-ibadah keudroe jih. Ya. Di jamaah sabe na, watée puasa sunat dilakukan bersama-sama. Watée beuet, ék beuet. Watée itong beuet, nyang manoe. Geutanyoe wék-wék aki rumoh hana meudaléh. Meunyoe na aneuk dayah, penting. Demi keselamatan dan demi masa depan anak, maka jangan salah artikan masa depan itu. Nam ho. Nam ho. Keuneulheueh lôn peugah. Keuneulheueh. Sengaja memang dari Blang Bintang kujak keunoe jak peugah tanyoe. Pesan yang terakhir. Supaya geutanyoe na hawa geutanyoe tamong syeuruga. Na hawa tamong syeuruga. Hanya saboh syarat meunyoe geutanyoe hawa tamong syeuruga. Syarat peue Teungku? Jangan pernah lakukan sesuatu yang menyebabkan anda masuk neraka. Nyan syarat tamong syeuruga. Toh Teungku syarat, toh Teungku nyang menyebabkan tanyoe tamong lam neuraka, oh do. Nyang keu nyan bèk neupeubuet. Ata oh do nyan. Insya Allah tamong syeuruga. Karena singoh watèe lheueh maté geutanyoe lam uroe akhirat, di uroe akhirat, meunyoe kon syeuruga neuraka hana simpang limong deh. Hana blang padang pih, na ikheun-kheun goe Teungku bak peusaweue awak nyang meunasah, blang padang Mahsya, blang padang Mahsya. Nyan kon blang padang Banda Aceh, bèk sama. Maka jih keuseumpatan nyang sangat luar biasa, pergunakan Ramadhan nyoe untuk menjalankan segala amalan saleh. Selalu dalam taat kepada Allah, neulatihkan diri untuk selalu beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Meunan lheueh puasa, terbawa suasana puasa. Bèk lheueh puasa, puasa tinggai keudroe, geutanyoe beurangkat keudroe. Jeuet takalon, apakah geutanyoe sukses Ramadhan nyoe ataupun hana, jeuet takalon. Malam phôn na tajak taraweh, malam keudua na tajak taraweh, malam keulhèe na tajak taraweh, malam keupeuet malam na tajak taraweh, malam ke-30 na tajak lom peutai lé. Nyan jeuet takalon. Meunyoe takalon masjid, malam phôn peunoh masjid, malam keudua mantong peunoh, malam keulhèe mantong peunoh, malam 25 tinggai sigoe masjid, malam 30 jeuet talé sigoe imeum makmum tok. Nyang berarti gagal puasa nyang geutanyoe lakukan. Ya. Maka jih mak meutuwah, tingkatkan amalan saleh. Keuseumpatan untuk bersedekah, sedekah ju lé. Hana peue yo keu riek harta, han riek harta 1000 geupeugah lé panitia, 1000. 1000 tok simalam yo. Naudzubillah min dzalik. Simalam 1000, padub malam sampai trok 15, 10 malam 10.000, neutiek ju simalam 10.000. 10 malam bah 100. Bah palak panitia tadi. Na pakat. Kutanyong bak panitia, malam 15, 17 Ramadan tu, na keuputan lagèe nyoe. Malam nyoe meujanji mupakat, singoh bak hana lagèe keujadian neukalon keu. Neukalon. Mak meutuwah nyang berbahagia. Nyoe pesan terakhir bak malam nyoe. Jadikan Ramadan tahun ini seolah-olah Ramadan terakhir bagi geutanyoe. Jadikan Ramadan thon nyoe merupakan Ramadan terakhir bagi geutanyoe. Neutanamkan dalam até nyang cukup dalam. Neuanggap dan yakin laju keudeh bahwa Ramadan nyoe adalah Ramadan terakhir bagi geutanyoe. Meunyoe kon Ramadan nyoe untuk talakukan amalan saleh, gohlom teuntèe Ramadan thon ukeue geutanyoe akan meurumpok teuma. Dalam buleuen Ramadan nyoe mantong seulama 4 uroe, bèk lam tapeugah jiôh di gampông kamoe. Siuroe sidroe ureueng meuninggai. Lam uroe meugang 2 uroe, ban dua droe ureueng meuninggai. Bisa jadi singoh lusa awak lam reh meuninggai. Di antara awak lam reh nyan cit droe ureueng meuninggai. Meunyoe hana neumaksimalkan lakukan amalan saleh, soe yakin thon ukeue geutanyoe ka meurumpok deungon Ramadan keumbali. Na muphom dalam peugah nyan? Nyan neutem amalkan, alhamdulillah, geutanyoe menjadi hamba yang sukses pada Ramadan tahun ini. Hanya nyoe keuh nyang dapat lôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng lôn tuan lakèe meu'ah deungon sebesar-besarnya. Ka neupeumeu'ah? Bèk nakeuh lam até, tak ada maaf bagimu. Lain waktu, lain kesempatan, insya Allah tameurumpok kembali. Meunyoe hana halangan sapeue, untuk pajan-pajan meurumpok lom. Insya Allah malam ke-14 kamoe na keudeh u Meunasah Mon. Meunyoe ideh na Mon Tasik, inoe Meunasah Mon. Meunasah Mon Tasik. Insya Allah malam ke-14 kamoe hadir di Meunasah Mon, meunyoe kangen-kangen jeuet neujak keudeh. Ya. Mak meutuwah, peue lam peugah hana peureulèe peugah lé. Ka neupeumeu'ah mantong, syukur-syukur, alhamdulillah. Kalau ada ranub yang, apa tu? Kalau ada jarum yang patah, soe nyang peupatah ilèe nyan? Wallahu alam. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita numpang mandi. Kalau tak ada sumur di ladang, maka ibu jangan lupa mandi juga. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.